Ber ladit Rwot Ajoli Acholi Ibo TV kacel ki Leluo Media. Labongo balo ca abicako ki lapeny ni aneno vidio mo cokcok-ki bene pe acakki i vidio ni Rwot Acana ladit Rwot Acana owaco ni Rwot ma kilwongo ni Lamal Richard nyo ni dano ma kilwongo ni Lamal Richard aye Rwot me pa tongo. That is kit ma statement ne owoto kwede. Dong gudo nying ma en gudo ni in ipe Rwot-ti ma kicelo icel nying kato iye calo kuman eni lok enoni in idok iye nining? An apwoyo matek tutwal jo ma gin tye ka lubowa i canal macalo kit man nyinga pud Rwot Kacimiro Ngom kit ma jwi. Atamo pol kare acholi giwinyo Rwot Acana me Payira kabedo mo keken ma kacokke obedo tye wang ma olwongo nyinga. Man ni koni ngat acel acel penyo wiye ni pi tyen lok mene? Ingeyo kadi i dog lweny kany ma inen won muduku RPG tye iye ricac matino romo Pien lokke ni, nen calo gin mo tye ma an atimo ma pire tek i Acholi kany. Dong an macalo Rwot Casimiro Ngom pol kare an aloko mapol tutwal kwa i redio, kwa i wi yamo mapapat. Pe dano guwinyo ma alwongo nying Acana ki tyen lok mo mapat. Ticca tye me nene ni Acholi mono tye nini, Acholi myero gubed nini ki gin jami macalo kit man i Acholi ka otimme kit man kitimo nini. Dong ingeyo an bene pol kare atye ki lok ma omyero agam. Lok ma an abigamo ni amito acak kong waco kit man ni Acana macalo en omyero kuwor an i rwom ma lamal macalo nerone. Pien ka inen ne okeco ba, kwoni i lobo pe obibedo mayot. Ye wek awac ni, wat i kin pa tongo ki pa yira tye kit man. I kare me kec ma kilwongo ni kec nyamdere, ma obino okwanyo jo ma i cere me i agago kany ka ocwalogi piny, Oweko rwot me payira ma kilwongo ni Rwot Camo obino onongo dakone ma kilwongo nyinge ni Adong Lakek. Adong Lakek obedo dako pa Rwot Camo ma en aye onywalo Awic. Dong koni kere ka wacone ni i ada mego enoni obedo daker matek adada. Oweko i kare pa kec ma kilwongo ni kec abongo wang dako ma okwanyo dano ocwalo dano piny onongo rwot ma tye ka doro jo pa tongo kilwongo nyinge ni lapwa keroleng ma dano gucito gony wa i te got aceng. Ayelayela ma jo pa tongo gingeyo tye dano mo acel ma nyinge gilwongo ni kom wot omoyo obedo ka yelo rwot. Ma mitine tye i bul. Nyinge Kom Rwot Omoyo. Kom Rwot Omoyo. En mito bul ker. Mito bul ker ki bot ominne Lapwa Keroleng. Ci ayela en onongo oweko Lapwa Keroleng oa ki jo pa tongo ka ongolo acwa, ocito oko bot okeogi. Kare en onongo dong Rwot camo pe i ker, onongo okeogi Rwot Awici onongo dong tye i ker. I kare ma Lapwa ocito kunnu, Wucito onongo ayelayela onongo dong tye matek tutwal ma muno tye ka yelo rwot awic me amaka wek ki wek ki muno ocito okwanyo bul loko ki bot awic ocwalo bot dano mo ma nyinge kilwongo ni Labuya Lakarakak okwanyo bul ker ki bot awic omiyo bot Labuya Lakarakak enenu. Oweko i kare ma lakwa ocito, ocito onongo dong ngat okene aye tye i ker, pe okeyogi. Oweko jami mapol tye otimme ma koni an abigudo iye manonok bene. Ento ka adok ki malo, mego nya jo kutongo ma nyinge kilwongo ni Adong Lakek ma obedo dako pa Rwot Camo. Nino mo acel en aye ominne, en onongo tye ki omegine, en adong lakek ma a ki pa tongo kany, ma acel kilwongo nyinge ni Okello Magal kacel ki Opiyo. Opiyo ma dong okelo dako mito nyom, lim nyom dong peke. Ci dong ominne Magal dong waco ni ba omera, laminwa dong ca bot Rwot piny ka ca, pingo pe icit igam lim wek kinyom ki dako, inyom ki dako. Opiyo bene ma dong owinyo lok-ki opiyo dong, opiyo dong ocito ka gamo lim. I ada gin mutimme en aye kare ma en oo, Rwot omiyo dyangi apar bot Opiyo me dwogo kwede. Gin ma otimme en aye jo pa Ira ma cwinygi pe leng gungolo Opiyo i yo kicobo Opiyo kineko i kabedo ma kilwongo ni Lakwat-omer. Kineko Opiyo. Opiyo onongo ngene ki nying Tye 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 omoro. Tye omoro. En eno. Opiyo onongo ngene ki nying ni Opiyo Acara Mong. Oweko ada jo pa Yero oneko Opiyo. Ki gang kany dong kikuro Opiyo okwer. Jo pa Tongo cwiny gucwer. I ot pa Opiyo ki calo en magalgi cwiny gucwer. Wer obedo tye iye. Kineko ki miti me kwanyo Me kwanyo dyang. Nek me aranyi. Ma Acholi ma ngeyo history nongo bene tye. Tye ka maleng. Oweko ada gin mutimme en aye, ma i kuro pi okwer, cwiny pe obedo yom. Dong ki yo nge, en aye nongo ni nino mo acel tye dano mo ma oa ki Payira ma obino i Patongo kany. Binone ma obino-ni, obino i gang pa ladit acel ma nyinge kilwongo ni Obyere. Kare mubino i ada omin Opiyo macalo magal cwinye pe yom onongo ma ongeyo ni dano-nu oa ki pa ayira obedo ki cwiny marac pako tong nino aryo kulu ci kare ma okuro Dano. Opako tong nino aryo. Nino aryo. Nongo dong akemo akemo. Akemo akemo. Mono romo pako tong ma tong tumo. Welo ni obino i gang pa Obyero. Obyero en aye onywalo dano ma kilwongo ni Ojwanga. Ma Ojwanga en aye onywalo Altimo Okot ma kombeddi wan wangeyo ma tye i Agago kany. Oweko ada gin mutimme en aye i kare ma Magala opako tong woko nino aryo kulu ki cwer cwiny pien ominne dong kineko i pa Ira. Okuro ma dano gucito i poto, ocito ka onongo welo en onongo tye gang. Openyo ni, In ia ki kwene? Ci welo-ni owaco ni en ea ki pa ita. I ada Magala okeco ci owaco ni wun nen kara wuyelo wi dano-ni, wucobo welo-ni paka wa oneko. Welo mua ki pa yera. Ma oa ki pa yera. Ma nyo romo culo kwo. Oculo kwo. Dong tye ki cwiny me culo kwo pi neko aranya ma kineko piwa kiroko kikwanyo dyeko ni. I ada ma oneko omego ma onongo tye gang, Magal bene ociko ni ka igoyo duru ci in bene aneki wek omego oling itik. Ma Magal oneko welo ni, okwanyo welo ni ka ocito oroyo woko ite dero. Ma dano gudwogo i poto dong kipenyo, Aa, welo kono? Kinongo omego aye gang. Aa, ni a, welo-ni onongo tye kany do, pe angeyo kany ocito iye, kono ocit onen gin mo ma gweno okuro i te dero. Ineno? Dano dong ocito dong kinong dong welo dong kineko. Oweko naka kwanya tye iye kombeddi ca ni ka ngat owacci ni Iweki ineno gin ma gweno oneno te dero jo ajali, nongo tyen lokke en aye ngeyo. Ineno wa? Gweno dong tye ka kuro en eno, tyene eno, gweno dong tye ka kuro lyel ma dong mego ma dong odong gang waco ni wunen gin mo ma i te dero wek wucit inongo dong gin mapat, welo dong kineko kenyo. Magal ki kany dong oringo woko kwene i gang pa Rwot. I peya magal iringo ngo? Ee, en dong waco ni oboko, nongo oboko woko dong. Ka icito i ajali kany ibiwinyo akwanya mo ma kilwongo ni obok ka magal, obok pa magal, ineno wai? Ineno wai? Gin dong oboko. Ee, oboko woko dong. Bedo waco wer ka latin ca. En eno eno eno. Ni gin hiro cake maber. En eno. Ento balle otum. Ci oweko ada gin eno otimme ka mano. Dano eno tye ka oa ki payira ma onongo tye ka cito i labwor me cito ka gamo tong me miyo ki wode. Ci en eno dong obino onongo oto ka eni. Dong inongo ni lacen lacen kit ane wiye atir an awaco kene ni lacen dok i kare pa kec abongo wang dako ma lapwa dok ocito ki dano ma onongo ngeyo ni nongo wayone ki cware nongo tye macalo rwot camo macalo awic okeyone macalo awic pien rwot camo onongo dong peke dong awic oleyo ker ento ominne onongo pud tye macalo adong lakek. Dong i kare ma jami macalo kuman otimme, Rwot abuya lakarakak dok obedo ka runyo jo pa tongo atika tika, obedo ka lanyo jo pa tongo, kimaki bedo calo opii, kimako anyira kicwalo ni itye icwalo gang pa Rwot kara kicwalo bot lungolo, kicwalo bot luto wang calo mongi. Dano ma gicito ka tiyo cam in icako tic kudiko wa otyeno. Dok bene ka kicwalowu i dog poto wun ki dakoni, kigoyo kigoyo tok cwariko in macalo i dako, ineno nongo lyel kiroyogi i wang kinga. Kany ma ineno agak dong acut dong pye iye pye nongo lyeli eno. Jo pa tongo ma ibedo ka nekogi pe obedo yot. Oweko ada ki aruny macalo kumeno jo pa yen-nu dong gibedo abeda pien lutic paka ca tye. Oweko kare ma lapwa keto leng okwanyo jo pa tongo woko gua ki wor i wor, jami mapol obedo ka ngolle bene i kom lapwa keto leng ki jo pa tongo en macalo latin ker. Ngugi bino maki i yo ki jami mukene in iwinyo wer bwola bene tye ni lapwa keto leng woto bako doge. Wotte obedo lok mapol. Nguu mere ma ingeyo kare macon lee bene nongo tye mapol. Eneno oweko gin mutimme en aye nongo ni lakwa obino ka ogony kong i pa jule ka dong okato wa i te got amyel. Jo pa ira cwinygi pe obedo yom pien ni jo pa tongo macalo lutic paka cagi onongo myero pe gua. Oweko jo pa Yera gucako wino tol uno mapol ata me bino ka gamo jo pa tongo me dwokogi cen ka tino tic opii kunnu. Obedo tye enenu. Dong gin mutimme en aye ma Rwot dong peke, dako pa Rwot aye onongo tye dong pien awic macalo latin ker onongo kitweyo woko wa i kololo en dong kene mego aye dong tye macalo adong lakek ma obedo nyajo pa tongo ci kiwaco ni en dong kulam laa wek jo pa ayira ma bino ni gubin gugam ngo jo pa tongo muleme. Ci ka kibino ka gamo jo ma gangwu, in bene pe iromo lamo laa maber. Oweko en bene olamo laa-ni kun co kun co. Eneno. Ma bene dong inongo nongo en ocito wa i dong dong tye ka rego kwede. Ma dong jo pa ayira dong tye ka bino dong latek bene lakek bene dong ocako wer. Ma tye i bwola awaco ni co dong pe, co pe ki ngwec amyel awaco ni co dong pe, co ito kidi iye, co ito kidi iye ee teka ma iboko onongo dong en olibbe nino mo acel dong okelo ngecce ogang ni wun wubedo wuyubbe ee jo pa ayira tye ka bino wun wubedo wuyubbe oweko jo pa tongo guyubbe rwom ma lamal lutino ki mon ki jo mutii kicwalogi i kidi odong lulweny keken. I kare ma jo pa Yero obino ma onongo jo pa Tongo guyubbe i te kidi amyel, jo pa Yera ma odok, odok manok adada. To ma obedo kunnu wa ladit ma otelo wigi ka icito i te kidi kombeddi i cawa-ni nongo remone pud tye wa i cawa-ni kit obuto kwede kom lok ada. Wa i cawa-ni ka icito i te kidi, ibinongo remo nongo tye kit ma tye kwede i te kidi amyel. Icito inongo tye ka malo, pe iyeli. Laa pa lakwena ma an acwali kwede tye, gin mo pe yeli. Icito inongo nongo tye i lela. Community ma kunu bene Weng gingeyo. Community weng gingeyo. Wang acito. Dong tye ludito aryo ma gin lupyem. Ingeyo Acholi macon yang gin lupyem mada. Tye ludito ma onongo gin luwi lweny. Acel kilwongo ni Oyoo Okeco Moi kacel ki Labia. Oyoo Okeco Moi obedo obedo won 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 aluny ma tye professor ma obedo wod Komura ki dong Labia obedo wod Obong. Kare ma gucito onongo i dwar i tim gudwogo gunongo Lutino awobe mogo ma konygi pe bene dong otweyo gali i pyergi gitye ka kwere calo jo muneko nek. Jo-ni guwaco ni naka kit jo-ni eni-ni guneko nek ci wan pe wuneko nek nining? Jo-ni gupyemo gin aryo keken me cito wa pa ayira me lobo dok me cito pa ayira me neko nek bene. Me dingo dong. Me dingo dong. Kare ma jo-ni gukwanyo kare me cito wa pa ayira ada jo-ni gucito war ma jo-ni guruko i tyengi kiruko war olong olong. Ma ena kidonyo i gangi pa jo pa ayera-ni, in ineno calo kor tyelo ma dong tye ka dwogo adwoga. Eh? Jo-ni gucito ka guneko nek doki, wa ki pa ayera ba gin aryo keken. Jo-ni guneko nek ma dok naka nenone rac. Ma piny ru dong kilubo korgi ni jo-ni mono gudok kwena ka anga gini, kinongo kor dano angwen ma odugo aduga yo malo. Eh? Ineno? Ni jo-ni gudonyo ki kwene? Kor dano angwen ni en dong odok-ki, jo-ni gua ki kwene? Oweko ada akelo lok eni ki tyen lok. Tye jami mapol ma pe myero awaci ento pe awaco ni jo pa ayera weng raco. Ento tim ma can atye ka ketone twatwalle i koma cawa ducu kabedo ducu ma loko ki nyinga bedo calo ngat ma tye ka golo ywelo ki i buru. Pien aun ma yam otimme i kom jo pa tongo ma jo pa ayera oketo, en en koni jo acana dok tye ka mito ni ogolle woko-ni. Ma jo pa tongo ma gingeyo ki kit ki jo ma pe ngeyo, tye jami mukene ka culo wa ni kigolo ywelo ki i bur tyen lokke pol. Wan watye ki jami mapol ma jo pa ayera gutimo, ento macalo pa ayera kite nen awaco kwede ni wat onongo tye macok adada. Macalo minwa ma kinyomo en i payira. Ka payira aye ocako kelo ayela, ingeyo lweny ka in ilwenyo ma lapii-ni tye, in iloyo lweny. Oweko ca okene gin ma cana tye ka kemme kwede-ni, i ada an pud pe akwanyo kare, ento ka wan okemme wan aryo keken, ci acana pe ngatto mo ki bota. Pien i kabedo ducu, i kabedo ducu dano mapol giwinyo. Dong amito agam bene ni, lok pa cana i pa tongo kany, an aleyo ker dong atye me namba apararyo, Rwot madit ma okelo dano ki ki Bunyoro, en aye otongo apero moi, atego leo, lugenyo leo, winy mono ongiya otoro ngom oleo, Ka ki yo nge pol oleo, ool amiro oleo, lapwa keto lengo oleo, layura oleo, odong arenga oleo, moc ocari oleo, moc oleo, kwin ma wora oleo, ka dong an dong aleo ker. Kin ker-ni bene pe ocut. Ker-ni bene ker ma kiwiro ki moo, ma bene oye dok awac ni I nino dwe apar me dwe me aboro, en aye yika tye ma kaka tye ka wiro keto moo i koma. Ma onongo myero pe awaci, diki maca gire kato kit ma Yob tye ka wot kwede ma lwak acholi ducu gin obingeyo dok gin obibino ka moko caden ngo ma obitimme. Dong ka can awaco ni lamal Rwot, jo pa tango gubed piny dong kiket moo i kom lamal. Ka Rwot ada, Pingo lamal pe ye ni kiket moo i kome? Jo pa tongo weng ngeyo ni lamal pe ye ni kiket moo i kome. Acana pe ngeyo tyen lokke. Pien pe Rwot. Man en aye kom lok ma tye eno. Pien ka kiwaco ni kitit history ma pa tongo kany, i ada Ayela ocakke wa ki i kom lutino pa ladit ma gilwongo ni Ongiya Otoro Ngom, ma inongo ni lwak guwiro pol pien pol obedo rwot ma maro dano. Latin ma onongo mito ker matek adada en aye Okiu ma obedo kwaro pa lamal. Lwak guwiro pol loko ci lacen en kiniga omake ni pingo lwak dok wiro pol iye obalo jami ker oyiko jami ker ocito pa neogi. Ti wer bwola. Ni dong kikwany maber kiketo i ker. I rikod mo keken kadi buk ma mono gucoyo lok me ker i Acholi kany ibinongo tye ka mano. Man pi lok ateta. Wer bene tye iye. Ka wode kom wot omoyo en dok cito medde ki yelo wod pa pol wa ki kwene ki puranga ma weko lapwa keto leng dong ngolo loka-ni. Oweko ayela macalo kumanno i ada i kare ma dong lapwa dong tye ka dugo dano lapwa odugo ci ogony ki dano i kabedo ma kilwongo ni atut. I kare ma kom oto, wode ma kilwongo ni Lamal obedo i ker pien kare ma lapwa dong lapwa oketo lengo oa ki bul ki i Puranga, kom wod omoyo opayo bul oweko jo Puranga cwinygi ocwer wa kigoyo en angwale oneko en woko. Ki i yo nge, wode Lamal obedo me telo wi lwak kunnu, ki i yo nge dok kiwalo Lamal-lo. Pien ma kom oto dano dong ocako koko, ee, kabedo ngo ma kiketo aketa ki bul mada? Ee, lamal gwok dano ki kany, pien jo pa to ma odong i te loc pa kom onongo gudong kwene i puranga. Wer mo wero ni kwene ngo kiketo Kabedo aketa loyi do, to paco iye. ee, kabedo ngo ma iketo aketa ki bul mada? Ti wer, ee, Ma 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 kiwalo lamal loko. Wod pa lamal ma dong odong ma kilwongo ni Akwer oa ki dano wowor ka obino ki dano wa i alwer kany ma muno dong bino me keto dano weng pa to-ni muno oo i kom anga? I kom Akwer ka okelo Akwer pa to en waco ni en aye rwot me pa to kun rwot me pa to ca wa kwene wa tut ki bul ker-ni i bul ker ma kilwongo ni otok loka. Historically ma tye wa i journal pa UK Rwot Akweyo obedo Rwot Kalam. Kikome, tye ka mano. Munu omayo bul ker amaya. Omayo amaya. Yaka oketo. Kikome. Atye ki video acel ma ladit ma kilwongo ni Oloya. Kakare. Oloko. Oloko iye bene. Ma jo ma tye ka neno wa romo nongo ne i link. Moko ne bene i caden. Description. Yes. Oloko tye i video i channel. Ma weko an awaco ni gin otimme i koma ma akwe a ki muno me cito ka gamo bul. Nongo lakwar dong oto oko. Kwara ma kilwongo ni Layura en onongo dong tye i ker ma kiwiro ka cito muno pudu Layura ki anino ma par tye iye ci omin Layura ma kilwongo ni Can Caramoi, Can Caramoi en aye won Paulo Akera en aye won Okuca Jabulon ni ka pi bul iye omito neko ki omera ba kom bul eno okwanyo bul otop loka yaka kwene yaka obayo ki joni akwe ma obino muni ma diki maca dok koni gubino ma gin dego pii Pien kimako layura, kikelo layura woko i pa tongo kany. Ka in icito Porot, inongo kituba mo onongo tye kenyo madit i gang pa muzee mo kilwongo ni Oyoo Lubany. Cwar mo onongo tye kenyo madit. En aye ma kitweyo layura i house arrest kenyo. Gin dok dego pii. En eno. Ento i kare ma layura dong obino, kare ma kitweyo layura, gin obedo, gin ogonyo layura woko. It's a free man. Ento missionaries bene gubedo ki bal. Gin bene Pien gubedo ki ni bal. ka ci ineno jo-ni bene ladit dye lwor media jo-ni bene rwodi ma pe obedo ka cwako tamgi calo rwot mogo ma camo cene me cito ka yabo nam remo cathedral Eneno. kideyogi o Kideyogi gang oko. ning kit Eneno. kwija neno wa. En bene akwer bene obedo i kin jo ma kicwalogi i gang ning naka pe odugu. Pe ingeyo ngo etimo i kome. Ee, kiwaco ni kideyo en kunnu. Rwot lubok olorogi. En eno. Dong ki yo nge nongo ni kwer ma odong oweko bul kany, bul-li ka icito i ot pa lamalgi kitemme me wire, dano mapol guto, naka bul-li kiringo kitenyo oko. Ka icito i buk ma ki gazetting onyo ki gine kicoyo ki rwodi eni ma lawor kiyubo odi-ni, ibinongo pa tongo kicoyo ni pa tongo akwer rwotte ongom golden. Ongom golden obedo dano ma obedo lawang rwot ma onongo tye ka gwoko rwot agwoka kome tye wa i cawa-ni. Dano dong oringo kitenyo bul kero ye wa i cawa-ni kome tye kome tye. Pingo ki yo nge ma dong kiringo i tenyo bul paka wa bul otop loka ni kigolo kidugu bota? Eh? En aye dong kiroco kimito wira kede. Bul otop loka ni obedo bul ma kite tye, kite kicoko kede tye mung ma pe dong romo yarone kore ki kore. Oweko i ada meno atamo ni agud wek ka Acana binongo vidio ni kuniang maber. En Acana kikome ocwalo tim i pa tongo kany, tim pa Acana ma gubino ma kibedo i bamboo, jo-ni guwinyo ki itgi. Ento pekona tye ni an atwoyo two ma kilwongo ni loko lok ada. Eh? Kadi in omera, kadi in larema, Acana obedo larema. Eh? En bene ngeyo. I nino dwe pyeraryo me dwe me abicel i mwaka mukato ma kilwongo ni myero kicit i gang kal kilok lok maraco ma tye ka timme, Acana i nino dwe aparaboro ma nino dwe pyeraryo peya oromo, Acana obino i agago kany me juko rwodi ni aa pe wuciti. Ka balli peke pingo igengo rwodi? Ki i kin rwodi me agago ka rwot mo winyo bene lokki, an keken aye awaco ni Acana ye wek kicit ilok lok ma tyeko ki i ot. Nongo lok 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 ma tye i kom Acana. Lok ma tye i kome ni. Awacci en i wange. Now, a lok ki dong aneno ni. Mano en aye gin ma otimme eno. En eno. En eno. Ber ladit bot a nyuto ni kit ma ineno kwede lok pa Rwot Acana i komi ni tye i kom jami aryo i summary. Me acel, en history kin otongo ki pa Yira ye en nongo tye ka neno ne i bur cwinye. I bur Ki dong cwinye. me namba aryo, en tye ka neno ni in itye ka waco lok ada i kome. Kikome. Meno kit ma in ineno kwede. Kikome, kikome. Ber wan opwoyo matek. Pwoyo matek, pwoyo Ene. tutwal. Mm.